Kaya sabi niya daw, yun na nga eh, di ko alam. This is for us. More. What? Wait, need to get that angle again. Okay. Ay. Level ng toilet hanggang ngayon. Hanggang ngayon, may toilet. Don't be bored. It's not gonna fit. It's gonna be like, doesn't matter. Hey, dude, are we going to the other valley? Absolutely.